Good night, Kuya Arnold. Hi, Shuden. One 103.9 IFM Idol. Iti oras tayon, 1:30. Naragsak nga aldaw, kada tayo manin amin kapagayam. At tuy man nga rude na sumangbay, kada kayo. Kada ito'y nga kanito iti programa, ngintay amin pakaragsakan. Programa nga mangiburay kada tayo, iti napapateg nga istorya. Istorya ti biyak, panawen ti panagayat, panagliday, panakalagip, ken naduma-dumapay. Nga pakaadawan tayo ti sursuro nga agpaay, nga pagulidanan iti inaldaw nga agserbi kada tayo amin. Gagayem ken kakabsat, awisen kayo man nga rod aminen nga dumngeg kadagiti. Istorya ni Bea. Adato'y katanga kanito ti kapanayam yu, Bea. Bea Bundat, kumabkablao kada kayo amin nga naayat nga mangtartarabay ti makakaskas daaw nga oras. Dahito'y nga ruden iti istorya nga intay padayawan nga ibasa iti programa nga napauluan. Istorya ni Bea. Narugyak nga dumngeg iti programa ket magustwak launay dagiti istorya ngayon kay basbasa. Napintas namin nga paglinlingayan, isu nga no daduma madanonen iti kastoy nga oras, padpadaan ako no anya manen apakasaritaan ti kaibasa. Isu nga rungmet nga napanunutak ti agipatulod ti padpadas iti biyag ko. Pagan-anusan nyo latakuman no adaman ti kurkurang na. Iyanos mo latakumamit yan nga urnusen, Bea. Kidawek nga ilingadnak latakuman itinagan nga Marco. Siya ket agtalinaed iti probinsya ti Ilocos Norte. Daytoy nga pakasaritaan iti biyag po ket napasamak sakbay daytoy nga pandemya nga intay tatasang sangwen. Nagstardennak nga agbasa iti kolehiyo gapu ti rigat ti biyag. Manalon dagiti naganak ko ket maawatak met nga narigat iti kwarta. Akas pa ng tulong ko kanyada, ket inkedeng kun nga agsardeng, ta agsarakak iti pagubraan nga makatulong ken kwada, kas tamet ten ta makaurnong nak iti panagbasak. Idi nga rod nga madama kami nga agsasarita kadagiti naganak ko, ket nalagip ni inang ko, nga agkasapulan iti kadwa tay kabsat na nga gigyan ijay Pangasinan. Awan met kanu iti nadagsen nga maubra, no diket agbantay laing ije balayda, tamasansan nga tumaltalaw da nga agasawa, gapo met iti ubrada. Kastamet ten nga panangkadwa te kasinsin ko, ta is-isuna piman nga inanakda. Nabayagen a panawen nga di kami met nagkita nga agkasinsin. Di ka maudyanan ng sapay ket idipim mo sa ido'y lubong day di lulumi. Ubing kampay laing day di nga panawen. Numan nga tamakitak isuna, ket saan kun nga marupaan, ngim amok nga haan nga agbali o ti kinapudaw na, gaputa ti amana, ket mistiso met. Sa anak nga ruden nga nagduwa, ket nagbiyahe akon nga napanijay Pangasinan. Nasayaat iti panang sangailda kanyak. Adamet iti kwarto nga nairanta nga pagturugak nga inurnos dagayam sakbayak nga nagbiyahe. Agyaman aklaunay ta saan dakmet nga usigen nga sabali nga tao. Saan nga nadagsen ti ubrak, malaksid no adda ti ipabagkat da kanyak nga nadagsen.
Ngem gaputa na irwam na ti panagbagbag ka tinadadagsin nga saksako ti irik kada iso amin ket awan ti dayendeng ko. Mas daawak laeng ta saan ko unay nga makitkita tay kasinsin ko ta saan met nga gumidgiddan nga mangan. Numan makita ket likod na laeng yan ti matalyawak nga masirip ta kinanayon met nga agdardaras nga rumuang. Uray numan no kasta ket makunak nga nataraki tay kasinsin ko nga ilinged mulatan itinagan nga Diyos. Sa anak met ngagpaati o tamakunak met nga nataraki ak, taadu met ti kumangkamat nga balasang kanyak, ijay probinsyami. May isa nga aldaw, ket naira na nga nagsabat kami kini Josh, kalpasan na nga makadigusak. Naimpis laing nga tuwalya, iti nakaarakop kaday disiket ko, ket tikigtut ko, pinayapayak ni Diyos, ket naregret tay tuwalya. Ti babain ko, ket intaray kon nga napan ijay kwartok, niyam sakbay ko nga inrikep tay ridaw, ket inisemak pay isuna. Idinta na irikep ko tay ridaw, ket nagsiddaawak, no apay gayam, ta saan met nga tay rupak ti kinita na, no di ket ni balong nga saan gayamen, nga natakkuban. Ket agpada kami pay, nga lalaki. Dayta nga rod iti umuna nga parti, iti istorya tayo tatanga aldaw kapagayam. Nakakaskasa daaw nga ta, nga sabali ti kitain ti maysa nga lalaki, no adda ti nakalabos nga kasangsango na nga pada na mitlaing, nga lalaki. Kada ito'y nga istorya tayo tatakit makunam kadi, nga adda ti limed na ni Josh. Kabain na nga ta ni Marco, iso nga saan nga gumiddan nga mangan. Wenno saan nga tamet ket, haan nga nairwam nga adati sa bali nga tao, ije uneg ti balay data agmay may sangarog nga inanak. Gagayem, padaanan tayo, ti sumaruno nga paset, daytoy nga istorya tayo tata, kalpasan ti sumagmamano nga pakaammo, dito'y programa nga napauluan. Istorya ni Bea. Dito'y laing 103.9 IFM Idol. Ket isagot ko nga rudman kada kayo daytoy sunata nga napauluan. Tuy ayat ko na kinanta ni Irene Coloma. Iti oras tayo na Idol, 1:38. Hi kay Kuya Arnold, kay Jason Burgos na nanonood sa atin ngayon. Hello po. Wow, buti pa kayo Kuya Arnold. Maraming salamat. Maria Gracia, hello po for passing by. Balabal, Robin, Andaloy, hello. Jeric Abalos, thank you very much for watching Kuya Arnold. Kwan kasi tayo ngayon, Ilocano special, kaya sa mga hindi po nakaintindi, ita-translate ko na siya ngayon. So, technically, ang story natin ay pinadala ni Marco. Itago na lang natin siya sa pangalang Marco. Tumigil siya sa pag-aaral kasi nahihirapan ang kanyang mga magulang na pagpatuloyin siya sa kolehiyo. Kaya nag-decide siya na mag-stop na lamang at maghanap ng trabaho para makatulong sa pamilya niya at makatulong na rin sa pag-ipon para sa pagpasok niya. Nabanggit sa kanya ng nanay niya na kinakailangan ng kasama yung tita niya na nasa Pangasinan. At ang gagawin lang naman, magbantay ng bahay. Gayon din, para na rin matulungan or masamahan yung nag-iisa nilang anak, itago nga natin sa pangalang si Josh. So, nung nandun sila, hindi masyadong nakikita ni Marco si Josh kasi nga every time na nakikita niya, likod na lang yung nakikita niya kasi palaging nagmamadali. Ang nakakaloka, one time, hindi naman ikinakailaan ni Marco na nagagwapuhan siya sa pinsan niya ever since nung kabataan nila kasi mistiso nga siya, pero hindi naman daw siya nagpapahuli kasi habulin din naman siya ng mga kababaihan at saka maganda yung hubog ng katawan niya kasi nagbubuhat nga.
ang siste kasi dito, one time, nagkasalubong sila. Yun yung pinaka first time na nagkasalubong sila. Since si Marco ay napunta dun sa bahay ni na Josh, nakatapis lamang siya ng manipis na tuwalya. Sa sobrang gulat niya, kinawayan niya, nakalimutan niyang hawakan yung tuwalya, so nalaglag. So bumulagta kay Josh yung kung ano man yung tinatago niya behind dun sa tuwalya. So dahil sa sobrang hiya ni Marco, tumakbo siya dun sa kwarto. Pero before niya kasi sinara, kinawayan niya muna itong si Josh. Ang pinagtataka lamang ni Marco nung nandun na siya sa loob ng tahanan nila, ay nung kwarto niya, bakit kaya nung time na kinawayan niya si Josh, hindi yung mukha niya yung tinitignan ni Josh, kundi yung nandun sa baba. So, yun yung aabangan natin. Ano nga ba may tinatago nga ba itong si Josh na pagkatao kay Marco? Or nahihiya lang ba talaga siya? Or sigurado kaya si Marco na yung nandun, yung tinitignan ni Josh? So, yun po yung second part natin. Kaya kung bet nyo po, idol, magstay lang. .9 Girl, Mangla, hello. Jayan, hello. 103.9 IFM Idol. Iti oras tayo datan kita alas 2:36. Ken syempre dagtoy metten ti panagpatuloy ti istorya tayo. Tatanga kanito iti programa tayo nga napauluan. Istorya ni Bea. Kalpasan day di paset nga panagsabat ni, ket nadlaw ko nga rugyan ni Joshen, iti panagisem kanyak, no sa dinuman ti pakaranaan na nga pakakitaan kanyak, nga subalitak met iti isem. Saan ko una isuna nga kasasao, ta mababainak ken kuana. Mas daawak nga ro ti kasasaad ti riknak, aglalo no is-isemanak ni Josh. Mababainak ken madlaw ko nga bumara, dagito'y pingping ko. Haan ko pulos maawatan, no abay nga isuti kaririknak no makitkitak ni Josh. Agpayso nga nataraki ni Josh, nga magpaysumet nga natartaraki ak nga miisuna. Pilitek ti bagbagik nga pukawen ti panunot ko, no anyaman ti salamangka nga araramiden at isem ni Josh kanyak, ngem uray no anya nga pilit ti aramidek, ket agnanayon metten, nga sarasarong karanak ni Josh, ti tagtagainep ko. Iso nga rod nga inkarik ti bagbagik nga saan ko isunan nga talyawen, wenno kitain. Nadlaw samet ni Josh, ti inkarik ket isunan ti inmasideg kanyak, may sangal daw nga madama at nga mangmangan, iji kusina da. Kaya't kuman nga lipasen nga dagos ti panangan ko, nga magpakanito nga jak maigaraw ti bagik. Naging ngalngalak-latan, tauray numan kayat kukuman nga itakder, ket ada ti puwersa nga mangtengtengel kanyak. Awan nga rod tinaaramida kon, aglalo idin ta sinangunak. Iniseman nak, sakbay nga kinita na dagiti kimmandila nga ramramay na. Naglaw ko nga limabaga, dagiti pingpingkot panagisem na kanyak, ta nagpakita manen dagiti kalid na, nga ingget uneg na, nga nang panayon pay, iti kinagwapo na. Nagtugaw isuna nga nabayag ti sangwanak, ket kimaro ti pigsanat panagpitik ti pusok. Nakiltay ti panangbuyak iti nalalabaga nga bibig na, idintarubyan na tinagsao. Kinunana nga nabayagnak gayamin nga sipsiputan, ket numadlaw na nga kumita akon, ket ison nga daras na nga rumuar.
Kinunanapay nga inrantana ti sumarunong nga sumrek ije banyo, kaday di umuna nga panagsabat mi. Kasla akmet nating nga nalaylay idin takunain na nga magustuhan nakgayam nga nipod pay idi kaubing mi ken nagbalin nga ayat tirik nana idin tanang rugiak nga nagyan iti balayda. Diyak lang nga ninamnama nga isugayam ti karirik nana ngem sa anak nga nagunget no diket di kinunakmet kanyana nga nasursurok isunan nga magustuhan. Isu nga ruden iti rugina nga kinanayon kami nga agsasao ken nagkinkin na tawa. No daduma pay ket maturugak ijay kwartuna ngem pudno ti kunaek nga awan ti mapasamak kanyami nga dua. Numan maturugak ijay abay na ket aging gana laeng arakok ti aramiden mi ti maysa ken maysa. Bimayagak pa'y nga ro di je balayda, ket naadal kun nga ayaten ni Josh nga kasinsin ko. Awan met ti makuna dagiti naganak na, no apay nga haan kami nga mapagsina nga dua. Naragsak dakit di ta makita da nga kasla kami agkabsat, ken ni Josh nga anak da. Nga dagsen itinakem ko nga ilimlimed mi ti relasyon mi, kadagiti naganak na ngem amok nga basol ti aramid mi. Basulahan nga gapu taagpada kami nga lalaki, no diket di basol taag kasinsin kami. Pudpud no ti panagayat ko ken ni Josh, ngem kabailak kadi nga baklayen iti relasyon mi, no kas pangarigan nga naamuan dagiti naganak mi. Kabailak kadi nga baklayen iti sao dagiti tattao kontra iti pamilya mi. Kontra ken ni Josh. Ken kabailak kadi nga kunainda nga sa anak nga pudno nga lalaki, gaputa nagayatak met ti maysa nga lalaki. Inked dengkot nagawid dito'y probinsya mi, nga saan nga nagpakpakada ken ni Josh. Amok nga napasaktak isuna gaput inaramid ko, ngem nasaysaya aten nga isu ti inked den ko nga aramiden, taamok nga makasarak isuna ti lalaki nga mangayat kanyana, nga awan parikot na. Kastamet kanya, taamok nga makasarak met ti babae nga ayatek. Inbatik man ni Josh, ngem binaklay ko ti panagayat na kanya, ken panagayat ko ken kuana. Sakbay ko nga lipasen daytoy pakasaritaan ti biag ko, ket makunak nga awan ti panagbabawik no anyaman ti nagbalin nga relasyon mi ken ni Josh nga kasinsin ko. Naragsakak nga naginayat kami, uray no dua kami lain, iti nakaammo. Gagayem ken kakabsat, dayta nga rod iti panagibus ka dayto nga istorya, tatangaal daw. Kapagayam, haan nga basol ti agayat, ngem addalat tamet iti pagbeddengan na. Iti rigat na't pakasaritaan ni biag ni Marco, ket lalaki met tay kasinsin na, nga inayat na. Ustuman wenno saan ti panaginayat ti agpada nga lalaki, ket adda kayon kapagayam nga agdesisyon, ta saan met nga agpapada, iti kapananutan ti maysa ken maysa. Numan pay kasta, ket tay panagayat da nga agkasinsin, ket isu ti makunak nga saan nga rumbeng. Gagayem, maawis kayo met nga mangipatulod iti istoryayo, iti Facebook page tayo, IFM Space Baguio. Ken kablaawan tayo met, dagiti dumdumngeg kada tayo di Tranquil, nang nangruna ken ni Jigo Shim. Ituyan manen nga aglipas iti programa tayo tatangal daw, nga napauluan. Istorya ni Bea. Dito'y laing 103.9 IFM Idol. Iti oras tayo'y alas 2:44. Kintay to'y met sumarunong nga sunata. Isagot ko kada kayo amin. Ngagiin na yan.
napuluan, basol kadi, ti agayat. Hello, Jigoshi, Mark Anthony, Madang Jet Lupingay, Mara, Ibigar, ganda ng boses, idol, parang ako lang din pag nagdi-DJ sa program ko. Ay, thank you very much, Mara. Thank you so much. Very nice. Dieter, pagkaliwangan. Sorry na late ka na. Anyway, alright. So, ita-translate ko na kung anong nangyari. So, sa part 1, natapos nung nahubaran itong si Marco, tapos tumakbo siya sa kwarto. So, after ng insidente nila sa banyo, idol, nag-start na si Josh, nangitian palagi itong si Marco. Naging mas closer sila in a way. At nang dahil doon, idol, itong si Marco nagkakaroon ng confusion sa sarili niya kung bakit every time nangingitaan siya ng pinsan niyang si Josh, nahihiya siya. So, nag-decide siya para mawala sa isipan niya na ganun nga yung nararamdaman niya towards yung sakasi niya na si Josh. Nag-decide siya na wag na lamang siyang pansinin at wala na lang, wag na rin niyang kausapin. Pero nahalata ni Josh yon. Kaya naman ang kanyang ginawa, habang kumakain si Marco one day sa kitchen nila, pumunta itong si Josh at kinausap siya. Umamin siya na gusto niya itong si Marco ever since nung bata pa lamang sila. At natutunan nga niya na mahalin si Marco nung tumira na siya dun sa bahay nila. At hindi naman nagalit si Marco, bagkus parang nag-reciprocate din siya dahil gusto rin pala niya itong si Josh na pinsan niya. Yun nga lang, idol, walang nangyayari sa kanila. At parang ine-enjoy lang nila yung mga sarili nila, idol, na parang alam mo yun, nagmamahalan kami. Pero nakapag-decide ulit itong si Marco kung tama pa ba yung ginagawa nila. So, hindi siya nagpaalam kay Josh, umalis siya, umuwi siya ng probinsya nila. Yun na, kahit na iniwan niya si Josh, dinala pa rin naman niya yung pagmamahalan nilang dalawa. Walang nakaalam, pero wala din naman pinagsisisihan si Marco dun sa naging kwento niya kasama si Josh. So, yun lang naman, idol. Ang katanungan kasi kasalanan nga bang magmahal? Parang sinabi ko dun sa bandang huli na hindi kasalanan ang magmahal, pero meron siyang boundary, meron siyang dapat tigilan. So kapag magpinsan, tama na, di ba? Pero yung sila ba, kasalanan din ba na nagmamahalan sila? Kesyo pareho silang lalaki. Kayo na yung mag-decide doon kasi yun nga, maraming mga opinions regarding that and I don't want to get in between. So, bahala na po kayong mag-decide kung ano. So, yun po yung kwento natin ngayon, ang story ni Marco. So,